Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkli Okul kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Ö sesi ile etkinlikler yapacağız. Ö sesi ile hece birleştirme, kelime oluşturma ve cümle okuma çalışması yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi büyük Ö sesini yazalım. Ö, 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 Ö. Bir satır büyük Ö sesini yazdık. Şimdi de bir satır küçük Ö sesini yazalım. Ö, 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 Ö. Sizler de defterinize bir satır büyük Ö, bir satır küçük Ö sesini yazabilirsiniz. Şimdi Ö sesi ile heceler oluşturalım. Ö, L, Ö, L. Birleştirelim. Öl, öl, ök, ök. Birleştirelim ve okuyalım. Ök, ök, ön, ön. Birleştirelim. Ön, ön, öm, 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 öl, ök, ön, öm. Devam edelim. Öt. Birleştirelim ve okuyalım. Öt, öt, ö, y, ö, y. Birleştirelim. Öy, öy, l, ö, l, ö. Birleştirelim ve okuyalım. L, l, k, ö, k, ö. Birleştirelim. Kö, kö, öt, öy, lö, kö. Devam edelim. N, ö, n, ö. Birleştirelim. Nö, nö, m, ö, m, ö. Birleştirelim ve okuyalım. Mö, mö, t, ö, t, ö. Birleştirelim ve okuyalım. Tö, tö, y, ö, y, ö. Birleştirelim. Yö, yö, nö, mö, tö, yö. Devam edelim. Şimdi
oluşturduğumuz heceler ile kelimeler oluşturalım. Kök, kök, birleştirelim. Kök, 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 köy, köy, birleştirelim ve okuyalım. Köy, köy, köy. Ne, ne. Birleştirelim ve okuyalım. Ne, öne, önü, önü. Birleştirelim ve okuyalım. Önü, önü. Ne, ne. Birleştirelim. Öne, öne. Öykü, öykü. İsim olduğu için büyük harfle yazıyoruz ilk harfini. Öykü, öykü. Köle. Birleştirelim. Köle, köle. Köylü, köylü. Birleştirelim ve okuyalım. Köylü, köylü. Devam edelim. Önlük, önlük. Birleştirelim. Önlük, önlük. Öğmen, öğmen. İsim olduğu için ilk harfini büyük yazıyoruz. Öğmen, öğmen. Önem, önem. Birleştirelim. Önem, önem, önem. Önlem, önlem. Birleştirelim. Önlem, önlem. Önlük, öğmen, önem, önlem. Yönetim. Tekrar okuyalım. Yönetim. 3 tane heceyi birleştirelim ve okuyalım. Yönetim, yönetim. Atölye, atölye. Birleştirelim ve okuyalım. Atölye, atölye. Ötele, ötele. Birleştirelim ve okuyalım. Ötele, ötele, ötele. Önemli, önemli. Birleştirelim ve okuyalım. Önemli, önemli. Yönetim, atölye, ötele, önemli.
Evet, şimdi oluşturduğumuz kelimeler ile cümleleri oluşturduk. Cümleleri okuyalım ve videomuzu bitirelim. Öykü önüne önlük tak. Tekrar okuyalım. Öykü önüne önlük tak. Önal köyünü anlat. Tekrar okuyalım. Önal köyünü anlat. Kenan minik keklik öttü. Tekrar okuyalım. Kenan minik keklik öttü. Yaman öyküyü iyi anlat. Tekrar okuyalım. Yaman öyküyü iyi anlat. Evet sevgili öğrenciler, Ö sesi, hece birleştirme, kelime oluşturma ve cümle okuma çalışmamızı tamamladık. Yeni ekleyeceğimiz etkinlik videolarından haberinizin olması için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni etkinlik videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.